Комиысь призывникъясӧс оз ыстыны спецоперациялӧн зонаӧ, служитны найӧ кутасны, кыдзи водзын, 12 тӧлысь. Но военкоматысь пышъялӧмысь ковмас вештыны ыджыд штрап. Та йылысь талун висьталісны Юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын. Кар-районъясын лӧсьӧдісны нин призывнӧй комиссияяс. Мый босьтчасны уджӧ ноябрь медводдза лунсянь. Сборнӧй пунктъяс тшӧтш дасьӧсь. Найӧс могмӧдісны лекарство да сёян-юанӧн. Начало отправок планируется у нас с 9 ноября. Ноябрь 9-ӧд лунӧ мӧвпалам нин мӧдӧдны медводдза салдатъясӧс. Кыдзи водзын, служитны кутасны 12 тӧлысь. Выль регионъясӧ, мый неважӧн пырисны Россияӧ, зонъясӧс оз ыстыны. Военкоматысь пышъялӧмысь таво кутасны чорыдджыка мыждыны. Штрапыс содіс 10 пӧв, 3-сянь 30 сюрс шайтӧдз. Вермасны кыскыны кывкутӧмӧ и уджӧн могмӧдысьясӧс. Налы колӧ вӧчны ставсӧ, медым специалист вермис ветлыны военкоматӧ. Если они это не сделают, то на организацию будет наложен штраф. Та мыжсьыс должностьта йӧз вештасны штрапсӧ 50 сюрс шайтӧдз, а юридическӧй котыр — 400 сюрсӧдз. Комиысь призывникъяс кутасны служитны Войвыв флот, Рытыв военнӧй кытш, воздушно-космическӧй да Росгвардиялӧн частьясын. Нёльӧд пайыс босьтас военнӧй специальность. Та бӧрын найӧ кутасны водзӧ служитны военнӧй частьясын.